Ce que je montre au bout de mon doigt tremblant un matin d'automne encore emmitouflé dans mon sac de couchage, c'est une femelle lynx avec son petit. Et je me rendais pas compte de l'observation incroyable que j'étais en train de faire. C'était la première fois de ma vie que je tombais sur une femelle avec un si petit jeune. Alors quand soudain la mère s'est levée et est partie en chasse dans le pâturage, je me suis dépêché de me préparer pour les suivre et observer leur chasse de loin. Les deux lynx avaient déjà accepté ma présence, mais le tout était de ne pas faire peur à la proie qu'ils convoitaient. Quand la mère avançait, le petit restait en retrait et la rejoignait plus tard. Plusieurs fois je crus les perdre, mais à chaque fois je retombais dessus au détour d'un bosquet. Jusqu'au moment où, en tournant la tête, je vis ça.